kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hello, Realin ading ko. Kumusta kayong dita Pilipinas, manang? Nasaya at matading. Si Kangay, kumusta ka matandita abroad? Kaasi ti Apo, nasaya atak matlaang, manang. Ni nanang ngay, kumusta matan ti negosyo na dita? Awan mo, tinadakdakamat na aparikot kada kami. Nasaya at matnukasta, manang. Aw-awagak itay, ngam di na matsungsungbatan. Ay nawaw, ang mga nubisi iti pwesto na ading ko. Nalabit akasta, manang. Padasam tumanin nga awagan inton madamdama, ah? Wan, manang. Kat, kaano ngayong agawid ka dito Pilipinas, ading ko? Irinyok manan ti kontratak, manang. Anya? Kurang pa'y mati ornong ko. Nayunak pa'y tapno relaksak tong agawid. O, kita ama, ang mga numaliwayang matanti makiasawa, ading ko. Narigat ti agmay maysa. Ne, nagsubli ka matadagos, ay rabakay. Awan ni nanang ije balay, morli lakay. Ay nawaw, katnorabain bakay. Narabyan siguro iti pwesto na. Ang mga numadama tirepak na kadagitila ko na, iso ang nag-overtime manan. Talaga ang nagagat ni nanang ah. Dayta nga rod, nasubraan na matan tigagat na. Katawan matisok suportaran na. Tagpada kami matan kinirihalin nga at trabaho na. Ag-relax kumamatan ah. Dayta matla ang tibagbagakan kwa na. Ngam di na mat kayat lakay. Sayang ka no ti mapaglakwan na. Sa payagmay-may sa ijay. Iso ti mga rami diti amin. Mayat no mangala iti kadwana. Uray tangdanan na ah, no iso. Ninahanang paiti kunam, kabailakon kuna namanen ah. Agkapita pa'y ayra. Agyamanak nanang, imayak dito'y balay idi kalman. Ngam awan kayo mat. Wala, tanag-overtime makmanan iti pwesto tayo. Di yu sobraan tiyag trabaho. Tanarigat matlaang no day tati pakaalaan nyo iti sakit yo. Ay nawaw, si kakit di mag napigsaak pa yan niya. Aywan gayam nanang, imawag ka din ni Realin kada kayo iti kalman. Ay wag nanakaw, nakasarita yung araw ti kamsat ko. Ay katun ah, iring nyo na kanuman ng ti kontrata na. Kayat na ti makaurnong nanang. Ay talaga na nga to ti arapaap ti kamsat mo. Wen nga rod nanang, ang mga numalipatan ng ti makiasawa. Day tatijak ipalubaw sa mapasamak. Narigat ti mabaaka na niya. Di yumat inbagbaga ngagpasyal kayo gayam ita, nanang. Kailiw ko dagiti apaw kanakaw. Asino nga'y tinagbantay iti pistuyo? Nang rikupak pailaang. Ay usto tapno saan at trabaho ka na yun, tisang sangon nyo? Un nga raw. Ay anyang nga oras asumangpot da ayra kan dagiti apaw. Alas 3, ti dismissal dagiti ubeng, nanang. Amangan no paawidan dagi jay. Ala, urayek nga rod ida. Una, agkapi kayo pa ay pangururayan nyo kadakwada. At dati na ba ti a sandwich dita? No di yung kayat ti kape, at dati juice itirep. Awan ka di timbagbaga ni nanang king ka, ay rabakay. Anya kumangay ti ibaga na kanya, klakay. Duwang aldawan, alim mabasak iti pesto na. Kat nakarikip man. Aya, Wan bakay. ay nawaw. Apay ngay nga ta. Mapan mo bisitaan ni nanang. Ang mga lumadimat ng tirik nana. Mabiit man lang ang tawagak. Mapangkalatan iti ayan na. Tapno makasigurado tayo.
Kan tapno makita matlaang iti personal Sige, mapanak inton madamdam malakay. Ilupas ko lang ang tar-aramida. Mangan kamot tandita, ano mabising ka? Adamot na luto asida. Anya ti masapol yo, Uncle Delphin? Nagkapuwa kita yung dananang iyo, Isay. Kaslad mo ti parikot na kaanakan. Ne, anya kumangay, Uncle. Diya ka mo, noon niya. Nga madlaw kong aburido. Ay nawaw, nagsarita kami iti kalman. Kat awan ti parikot, kuna namat kanya. At dalakit di ilimlimod na kadatayo. Anya kumangay ti ilimad na, Uncle. May katlong aldawan asaan ang naglukat. Saan matakas diya sigod kay? Uray da kami kat makadlaw kami mat, Uncle. Ngam awan mat ngamin ti bagbagana. Di nalakit di may baga kada kayo. Kasaritam tumanan kanakan. Saanan anormal ti kasdingar aramidon na. Manong aldawon asaan kayo anang lukat nanang? Ay, makapasadot mo't nga main. Adda ka di parikot? Awan mo't kit day. Ape nga ro dakas na. Saan kayo mo't akas na sigod? Ay kagagangay ti bumakit Adda ka di rikrik na anyo. Awan mo't kit day. No adda parikot, pangaasiyo ta ibagayo kada kami nanang. Tapno ang mumimot Ay naanak kaw, awan. Awan parikot kunak lang arudan. Ape nga rod akas la aburido kayo. Ay kwa, misan mo't aburido mo't nga ibagbagam dita. Da kami mo't di madanagan kada kayo nanang. Ay awan ti rumbo nga pagdanagan yaw. Agawid ka kidain ta si kaswam ti pamilyam. Di nakpakadanagan ta okay aklaang. Anya ti kunam realin? Ada nag-message kanya, manang. Sino? May sakano kadagiti supplier ni nanang. Anya? Agsingsingir mat manang. Adda kano utang ni nanang kenkwana. Ay nawaw, kasano anak ka utang ni nanang, katawan mo't paggastusan na ditoy. Bagi na laang mat. Idi damo kat impagarup ko nga iskam laeng. Nga madamot insent na aresibo kanyak manang. Adda pa'y pirma ni nanang. Sapay nagdakkel agatad dayjay. Kasaritak to ni nanang ading ko. Wen man manang. Salut-sudem no talaga nga addamat lang inutang na. Kano nangusaran na iti kwarta. Okay, i-message kanto no anya ti ibagana ading ko. Hello? Siga ka dila ito Ira? Siyak nga rod. Sino kayo? Kan anya ti masapul yo, sir? May saag ka dagiti supplier ni nanang mo. Supplier? Wan, kahit ko lang ay pakamungat dati utang ni nanang iyo kada kami. Nakasaritak ti may sagayem na. Kahit iso tinangalaki ti number kin Facebook account yo iti kapsat mo. Nukas na. May sa kayo mat kadagiti nakautangan ni nanang ko, sir? Wan, adu kami ang nakautangan na. Da kayon ti kinuntak mi. Ta saan mi mat ngaminan ang makuntak. Ay, una yan. Manungay ti utang ni nanang kada kayo, sir? Ribo ti utang ni nanang mo kada kami. Kano anawaya ka? Kahit ka kumaama kasarita iti personal. Ang teksakto kada kayo, sir. Kasaritak pa'y nga umuna, ti ina. Anya ter aramidam dito'y balay katrabi imot ta nanakaw. Napatagtibagak kada kayo, nanang. Imawang kanyak ti maisa kadagiti supplier ang nakautangan nyo. Anya, agpudno kayo man kanyak, nanang. Dagiti utang yu kaditi makagapo, no apay asaan nyo akayat ti aglako? Ilumlumangan nyo kadiida? Ay kwa anak ko. Ay nananang, apay akas tamot nun. Ay kwa, nagbiduta kanak ko. Amangan no di mi ammo, kat milyon mat gaya man ti utang yu. Nangus-usaran nyo iti kwarta, nanang. Apay asaan nyo abinayadan ti utang yu kadagiti supplier yu. Jakam mo no anya ti aramida kading ko. Mano ti utang ni nanang aya? Dakkel ading ko. Basit laangan kat agbalinan a milyon. Anya? Nakasaritak dagiti supplier na kat aduda. Ay una yan. Kasanumot nga'y ang nakautang ni nanang manang. Nagpa-deliver kano iti lako na kat saan pa'y anabayadan. Nagkari kano ngamjak amo no apay adi na binayadan. Ay una yan.
Ipanan na ngay nga ta iti napaglakwan na. Apay anaornong ti utang na. Day tamat lang ang tisaludsod ko, ading ko. Ay pumat ni nanang. Apay saan ama putang ama ilumlum iti utang. Day tangarod. Ipagarup na siguro akit napigsa ang kanayon. Ay puaya. Naimbag kumamat no ibagana no anya tinangigastusan na iti kwarta. Ay, uray untak, di na ibaga. No jak la maasyan kan ko na, bay-bay ako man tapno agnakam. Ay, una yan. Ay kat si kalaangan ati mangimatum iti negosyo na manang. Ituloy mo. No awan ti wayam nga agbantay, mangala ka pay lang iti tangdanam. Isupay mo't ang maibayad iti utang ni nanang. Wala din ko, kasta ti aramidak, kasaritak to ni Uncle Delphin. No kasapulang pa'y ti pagpuunan, ibagamla ang kanyak, tapabuludan ka manang. Agyaman ak unay, ading ko. Amangan no kayat ni kasinsin Marilot agbantay, Uncle. Ano ti bantayan na? Ti pwesto mi ijay sentro, Uncle. Ay nawaw, ninanang mo ay. Amangan no ma-stress kat di na amutar aramidan na ijay, Uncle. Anya? Dakkel ti utang na kadagiti supplier na, Uncle. Kasano ang nakautang? Ay, day tati di mi amo, Uncle. Di namit nga rud ibaga. Ay na yan ni Caroline. Iso akayat mi nga ituloy ti negosyo na. Ta isupay apagbayad mi kadagiti utang na. Ibagaktukin ni Marilo, tamapan itayan nyo. Tapno makapagsarita kayo adwa. Ni Marilo ti agbantay iti pwesto nanang. Ay, agyaman na kadakaw. Kat pang nga asiyo tatulungan da kami. Wan anak kaw. No apay ngamin nga inuray yu ang maurnong dagiti utang yu. Ay, kamalik da ichay anak kaw. Kitain nyo saan laeng ada kayo ti aburido. Uray da kami nga anak yu. Mairamraman kami meten. Ay, pasensya kayo anak kaw. Nangipanan nyo iti kwarta ayan nanang. Ay, di mon salud-sudan anak kaw. Makita yu dahit na? Di yu pa'y ipod no kada kami. Pangaasi yu man nanang. No adda inutang yu, bayadan yu. Di yu ngamin urayon ama urnong. Ay, makapaasar ni nanang. Anya ngay nga rod, inayulat ta day jay. No saan kami lang ama asyan kan kwa. Ano sanyo abakay? Makabayad kay tumat lang. No kurang tipunan, mabalin mat nga usaran nyo pa ilang ti savings tayo. Ay, okay ka dilaang kan kalakay. Wen, bakit? Ala, awagak nga rod ti kabsat ko, tanayunan na. Ay wen tapno adday gatang nyo iti ilako ni Marilo. Pagtitinulungan tayo, tapno makabayadan ni nanang. Pasensya kan, sir. Nala daw ti bayad mi. Tinapatag kat nakabayad kayon. Agyaman naklaw na Ira. Awan anyaman na, sir. Tinapatag, nakabayad kami. Kunaklakit din no saan na mabayadan ti utang ni nanang mo kada kami. Naibaglagan, tayin tuloy mo ti negosyo na. Kapilitan isulaang mat ngamin tinamnamaan mi apangalaan mi iti pagbayad mi, sir. Sapay la kuma ta supplyan na kami latta. Di kay madanagan. Ta siya kun ti makaamo iti negosyo ni nanang. Wen, supplyan kay lahat tayo iti ilako yo. Amok mat anala kakakasarsarita. Agyaman naklaunay, sir. Ay, makaangasak mat laangan lakay. Kumusta ngay bakit? Manong pa'y tinabati nga utang ni nanang? Basit laangan lakay. Nasurok laangan 100,000. Ay nawaw, mayatan Malaganan kay mat siguro nagkabsat. Wan lakay. Isubli kon ti savings tayo. Saan nyo nakasapulan? Saan nga lakay? Ni nanang ngay, anyamat ang ti plano na. Kayat naman ang tiagla ko, ng panunutak man pa'y. Amangan no ang subli, kat maurnong man ang ti utang na. Mabalin mat nga agsublilat ta, ngam si kanti makisarita kadagiti supplier yo. Kasaritak pa'y niriyalin noan niya ti maibagana, lakay. Kayat ni nanang nga iso ti agla ko ijay pwesto, ading ko. Mabalin mat manang, ngam tulungan na laang ni kasinsin Marilo
Si kalat na ti makaam mo iti kwarta. Wan, ading ko. Di mo italag ka ni nanang, taamangan no ulitan naman ti inaramid na. Ibagak nga rod ang mabalin na tagsubli, ngam siya kong tagdesisyon. Wan manang, pagtrabahuam lang ijay, tapno adamot aramidan na. Narigatan, ang mga no mailumlum manan iti utang. Wan nga rod ading ko. Riribok ti kasjay nga inaramid na. Bagbagamot ngamin amanang, ibagam ahuston ti utang. Laglagi pa na nga dapay ti saan anabayadan. Wan ading ko. Isumat day ta tisang kaibagakan kwa na. Mapanak iti pwesto ita anak kaw. Ayan ti tulbak. Urayin nyo ni Kasinsin Marilo nanang. Ay nawaw. Addakan kwa na ti tulbak. Wan, iso tinang italkak nanang. Mala, urayek nga raw. Kat pangaasi yun nanang ha. Di yuman ulitin ang tinaramid yo. Saan nanak ko? Siya kung ti makisarita kadagiti supplier manipod ita. Okay laang anak ko. No saan akasapulan, di kay umutang tanarigat ti agbayad nanang. Wan anak ko. No ulitin nyo pa itikas di nga inaramid nyo. Makaamu kayon. Talaga asaan kayon at tulungan. Ay, nawaw! Kas ina, agbalin ka kuma apagwadan kadagiti anak mo. Aramidem no anya ti maiparbeng, iti kasta kat awan ti pagparikutan ti pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.